Краста әртүрлі қала бар. Мирный город. И бандитский город. И әртүрлі әртілер бар. От соның бірі мирный город. Соны мен өзімнің қолымнан құрастырып көрейін іштедім. Өздерің білетіндеріңізде ол мирный городта бір үлкен турель бар. Ол турельді барлық серверлерден таба алмайсың. Именно менің ойнап жүрген кифо серверден табуға болады. Магазиндеріне ноойдан NPC турелін қойды. Сол турельді сатып алып, өзімнің NPC городым жасағым келді. Я оны мен қалай құрастыратынымды и қаншалықты защищенный болатынын осы видеодан көресіңдер. Мен ойымша бұл видео сіздерге ұнайды деген ойдамын. Дәкенса қарап, лайк пен комментарияны ұмытпаң. Расказ Steam-де 10,000 теңге. Өте қымбатым. Дұрыс па? Одан арзан алғым келетін болса, онда сені GGSL сайтына шақырам. Я өздерің білесіндер, GGSL сайтын мен сендерге бірінші рет айтып жатқан жоқпын. Бұл жақта расты сіздер 50% скидкімен сатып алсаңыздар болады. 681 рубльді теңгеге аударғанда 5,000 теңге болады. Егерде 5,000 теңгеден арзан маған растқа аккаунт керек десеңіздер, міне астында толып тұр. Случайный предмет дейді. Случайный бір зат алып алсаңыздар болады. Міне қарап отырсақ, әртүрлі аккаунттар бар, әртүрлі бағада. Адамдармен договориться етіп отырып, сатып ала берсеңіздер болады. И бесплатный крутилканы ұмытпаңыздар. Мына жақта случайный зат сіздерге түсу мүмкін. Ол үшін сіздерге тек қана ВК-мен авторизоваться ету керек. И осы крутилканы басып жіберсеңіздер, сіздерге даже баланс түсу мүмкін. И скидка, и ойындар әртүрлі. Осы сайтты қалай табамын десеңіздер, ссылкада и комментарияда закрепте тұрады. Кіріп, өздеріңіздің рас аккаунттарыңызды ала беріңіздер. Кифода жестке обновление болды. Ол жақта новогодний қысқы жесткий карта салды. И ол жақта көптеген кастымдар и әдемі эртлар. Алдағы уақытта сендерге көрсететін боламын соның барлығын. Ол жақта мен біреудің үйінің қасынан шықтым ау деймін, спам жасап едім. Ох, ох, ох. Мана турель NPC қойып қойған ғой мына, прикинь. Кәм жестко дальность атады екен мынау NPC турель деген. Хорошо, хорошо, хорошо. Бұйырса біздің де личный NPC үйіміз болады бұйырса. Бүгіндік контентті айтып кетейін. На NPC городты білетін шығарсыңдар өздерің. Мынада үлкен защищенный. Бұл жақта атсаң сені NPC город аттастайды. Вот осы NPC городты қолдан жасаймыз бұйырса. Ол үшін бізге бір личный, ну, остров ретінде міне осындай жер керек сияқты. Менің ойымша бар ғой міне. Бұл жерге барып көрейікші. Бізге бос жер керек қой, чтобы от души құрастыру үшін да үйімізді. NPC турельдері бар, магазинде сатылады. Ол мана көрдіңдер ғой, мен қалай дәлінден атып тастаған. Жақындатпайды адамдарды. Заттар ғой, турельдер үшін 15 скоростной ракета керек. Это точно попадание тию керек. NPC турельді ма жаңағы? Біреуін жару үшін. Ема. Естідіңдер ғой. 15 скоростной ракета. Ал кәдімгі турельге 3 скоростной ракета жібересің, да? Не, нереально болады ғой біздің NPC городымызды рейдету, нереально. Осы месесі нормальный сияқты, что-то бар ғой. Осы личный остров ретінде алсақ осыны, енді полный қоршамаймыз. Но бірақ та осы жерге үй құрастырамыз. Все, мына жерді бронировать етіп кеттік. Так, но островтың қасында еще рыбацкая деревня бар, прикинь. Типа NPC город, өзіміздікі, и еще рыбацкая деревня дейсің ғой, да? Жестко. Ох, блин, ема, менде жестко атып кетті. Ема, ана үйді көрдің ғой. Көрдім, көрдім, менде логотип. Ема, е, құдай сақтасын. Көрсін, көтті қысып, осы островта тұра берейік лучше. Кеттік, ну, эртларға барайық, очистка сооружения, там компоненттер ұлтайтын тек, мен негізі китхом алып қойып едім, мынаққа дайындалып отыр едім, мынаққа үй құрастырып қоямын ба деп. Ничем, тұра берсін. Мынада деген кисера табу қиын болмасын, ефтимушка баян ұлтайтын жөн жатыр, сихазындар мана таткене болттарым. Да, топыляқтар. Печка. Хорошо. Убил одно. Убил одно еще. Печка. Печка. Хорош, хорош, хорош. На жақта бірақ ящиктер что-то залутаны сияқты ма? Кәм топовый зеленый ящиктер жоқ мына жерде тұратын. Так, біздің остров қайықта еді өзі, емайы. Мынау ғой, да, біздің остров неқта бұл. Так, нефтеушка маленькая, бізге жақын. Негізі осыдан былай
осы портта, екі портты тонап қайтуға болады негізінде бар ол еңімше. Келдік ал. Ты че? Убил? Ага. Хорош. Так, енді полный улыбт әтшеміз мұн яқты. И мұна станцияға барамызда, ой шақтан шығамыз ол берісі. И мұна жақта бір нормальный так, новый РТ сияқты менің өмші. Со, бәр РТ-ын көргілік. О, ревик. О, еще патрон, прикинь. Четко. Мәмі саған пайпа зеленый патрон мен. Ахта. Убил. Хорош. База жоқ. Та, ревик. О. И да проще его отказ чистить все. Ты че когда? У меня больше не сходят, то больше трогают. Пушить куда? О, военный дон, вот, вот, вот один еще кто-нибудь военный дон. Сопля еще. Так, не делается последняя станция. Теперь все, вот станшамс. Ну это нормально. Компоненты фармить это так. Без гей узумзин. NPC. Город музгада. Кирик саттарта фармить это так. Буладенда. Так, мигуем еще ворвом. На компоненты тердин барлон. Лучше первый рабочий кляхта то санджах всех ты довольно утром. Аз мы сбыл сюда компоненты первый рабочий. О, канализация отход мне. Дельгас музакин. Инде зеленая карточка. И фьюзал пейн. Так, бізде 1900 скрап бар. Менің ойымша бірінші версияны жасайын. Керек заттарды изучать толайық. Так, неқтан да электроникадан керек болады ау деген заттарды. Вот, изучать толдым. Нормально, 811 қалды, тұра берсін. Полный изучение жасап болғаннан кейін ешіктер қойып тастадым. И манағы залутайты толған сапле бар. Соны шақырдық. Соны шақырып күтіп тұрғанымызда, картаның шет жағынан карганы көрдік бағы езеліп қалған. Картаның шетінде просто тұрып қалған. Оны барып смело залутачить олуға болады. Не де болса рисковать етіп көрейік дедім. Ал енді главное жарылып кетпек анаққа қарата барған кезде. Карганың уже андай көлеңкелері көрініп тұр маған. Ботлар даже атпай ма? Е, ма, даже ботлар атпайды. Келдік, прикинь, келдік. Атады екен ботлар, атады екен. Что-то қорқынышты, что-то қорқынышты. Мен астыда түсіп баратырмын, в общем. Я. Тағы да крейттер шығу керек, мынақтан по-любому шығу керек. Крейт таба алмай отырмын пока. О, айттым ба, келесі крейт шығады деп. Сказал же, ё-моё, о, сачель. Адамдар қаяқтан бұңылдап отыр деп атқан шығар мынаны. Нашел крейт. 2 минут қой бізге, 2 минут. Манадан карга деп қақсалап отыр едік. Мә деді ғо. Еще бағаны бір орында тұрады, ешкім келмейді. Келуге де қорқатын шығар бұларың. Так, бірінші крейт уже. Шашылды. Дайын. Ну, енді алып баратқандай жесткий емес әрине. Болады енді, болады. Нашел екіншісін. Ждем екінші крейтті. 2 минут. Четко. Ну енді топовый оружиялардан енді MP5, берданка, бұйырса енді калаш. Жаймен-жаймен көтеріліп отырық қой. Нормально. О. О-о-о-о. Енді бұл нефт. Бұл нені айтпай ақ қояйын әрине. Ракета, сишка, калаш. Ну, жестко. Жестко. Если все яхта была тормика, то пляхтрам саван. Меди, жизелю разрывной уже ворон. Кам, нормально так ракетница того сака с каргадан. То есть, затан. Нефтюшка там. Сходу рейч сапца сахпад, братом, дорога. Мал. Енді нефтюшканың кезек енді. Че там, үлкен коптердің үстіне жабысық болуға вариант жоқ па? Желанияң жоқ бар сен? Ай, я бұйым, коптердің жоқ па? Ей, мынау. Ваша мать, Тор. Жесткий, конечно, жесткий. Крейт аж лжит стон. О, ё-моё. Пулик ты символ должен, не вешишь. Ексапля вар, бьешься шахрамс. Тут
Так, и жаққа кеттік онда, неде олса? Мен ойымша, үйді чуть-чуть бір улучшать жіберген жақсы сияқты, металме МВК-мен да? А то XC-ға кетіп қалады, пока что енді нефтюшка мен карганың шаруасын бітірдік. Енді бізге компонент жағынан, бұйырса военный туннель, ондай қатты емес. Компонент жағынан жақсы беретін, нау ертіларға оратын сияқтымын мен қазір. Потом содан кейін NPC город жаймен құрастырып бастай беру керек. Так, видим, более-менее улучшать этот тастар. Так. Так, вернемся с неба, ставим с ней делаться. Има, чё вообще? Говно дроп? Има, чуды говно просто, нормально дамберген жок. Раттауынға келмегелі қай заман. Нормаль тәгі уақыт өтіп кетті бұл жерге де келмегелі. Так, нандай варата, анау мұнау заттар ала берейін. Так, синий карточка есть. Так, енді менімше перерабочик лақтап тастай берем мөдем. Бе өлі отын аларды керек емес. Так, кеттік ал ноу эртіға. Картаның ең үстінде тұрған. Опа, мұнау яқыт тұрған. Осы ма экскаватор деген? Нам куругури ки не мог, надо кам новый эртлар шкан мне карандер. Но. Экскаватион дебрук уронил, да? Я. Со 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 со. Ну а дегин свалкинг типа улучшенный турма, сондаего ну кара. Радиационный еще. А на бочкелер джарсан радиация урет черно дегин яры. А у нас жерде мне брерта, у нас да икертма, блин, на ларда не делает этот клинг, агалшинша. Ну типа на лар сехта военный туннель, где притянили джазл турса уже снуге болотный. Ааа, мынан түсіндім мен, мынау эрті бір жағынан да? Бір жағынан анда немен түсесің астына қарата. Я бұл типа новогодний ғой бұл деген, новогодний стилде жасалған карта ғой. Алматыдағы шымбұлақтағы зат қой мынау деген. Вот со шана керек бізге, осы шана мен зырғанайсың ба осының үстінен таудан сонда? Опа, мынаның ішінен нормальный так клубтар шығады екен, ішінде хавчиктер бар, прикинь. О, военный ящик. Жоқ, на бір кнопкасы бар ғой шақыратын. О, міне міне. О, міне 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 шығардым, шығардым, кел. Кеттік бар, зырғанақ байтпаймыз өстіне. Зырғанайтын жері астымызда тұр екен, шана керек бірақ. Әне, әне, ағаш тұрған да. Нәйін бүйтіп кеткен, міне тұрған, міне мына жерде. Ааа, иә, иә, иә. Міне мына тұрған жерден зырғанайсың, өйтіп, ана секрет ар жақта. Надан былай зырғанайсың екен, е мое. Еще андай сфера шыққан, аңғыраң. Е, маған аңғыра. Подаркілер мен кәдімгі прозрачная сфера. Менің ойымша мынау сияқты ғой міне. Емае, мына жер новогодний музыкамен жүру керек сияқты ғой мынандай жерлерде. Опа, кеттік ал. Мынаққа қоясың ғой, қақ ортасы ғой. Ана жақта бір MLRS лақтырып жатыр, емае. Кеттік ал, қойдым. Кеттік ал, гоу! Емае! Кеттік, секір, секір! Асық біттім мен! Ема! Ема! Е, чо такой, е? Мен асық біттім басқа жаққа, сен қақтасың? Е, біле, біле, қаптанам. Бәлін! Е, мұна подобрать етуге бола ма? Зат бар ма, кәңкі көлек бараш? Со, кәңкі жоқ қой менде подобрать етуге бола данан деген. Ема! Кәм, просто жестко ұшып едім. Паш шамайды болмай қалдар ғарай. Ема! Ема! Нанғара! Кеттік ба тағы бір подход онда? Кеттік ал. Го-го-го-го-го-го-го! Кеттік қайтадан! Өзі спам істетін болып тұрғы да шаналар ана жерден, да? Так. Тікейіп батын. Постараюсь. О, ема, контроль ұстай алмай қалдым. Ема, қайтып бара алмайым ба не? Сындырып тастасың ғой, пашам айт. До конца финишке дейін бара алмадық қой. Қалай жағдай? Қалай жағдай, анау мен айтып жүрсің. В общем, пробелмен ұшасың.
W мен туда-сюда, туда-сюда. Настройка, в общем. Мышкамен бұра аласың, да? Че, мышкамен бұра алмайсың, чисто контроль W, анау мынау мен. Кетпе. Кеттік. Кайф, да? Жоқ, вообще, дым кетпейтін ау деген. Прозрачная сфераға келдім. Коптыры құрсын, өзімнің джекпатым жақсы. Ох, ема, мынаның ішін қара. Паша, мать, но нен, подарка. О, снеговик, родной, чё ты стоишь тут, ема, ема. На Чингл Бенс хону деньгам, Чингл Бенс. Чингл Бенс, подарки, пожалуйста, мне дайте. Не, на жерде брулер. Ағаш салып отырған, неяқта угіл қалдырып кетіпті. Терезден шығып кеткен соң жабай соң ғой, терезеге мініп алып шығып соң ғой. Не, ма, мына сфераның іші деген кәм, просто атмосфера орып тұр ғой, орып тұр. Қайдасың, Арсен, сен управлять ете алмай жүрсің ғой деймін, да, походу. Ошып жүрсің ғой деймін, туда сюда. А че, сені гарчықыны мен қоспай қалдым ба не? Йо-майо, патрульный жүр қасымда. Маған ата. Патрульный маған ата алмай атыр, прикинь, мен ананы өзім құлап тастасам болады даже. Е, мама, нормально так тигізде. Жа, арта ұшып жүрген соң. Ұшып жүріп құлап жүрмін ғой. Берген мал. Уау, мен өлем, өлем, өлем қазір. Нет, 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 пожалуйста, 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 пожалуйста. Е, мама, мынау атса кәм, нормальный қыпын алып тұрсайды екен. Не шути со мной деді ғой мынау маған. От шықты походу. Өртенді ма? Зал. Е, мен өліп қалдым бір екен. Бычыт қыл жүрді мені кәдімгідей. Пошамать, пошамать, Мика Уильям. Клоттом, клоттом. Все, мин, вызвал лут, ну так тем. Ничего не видно, конечно. Ботлар до круга легенды. Защитить там на нее. Ё-моё, толпа. Білмейм, барымшалы өлтіріп атырмын на ботларды. Ема еще, я азайды азайды еще крейт бар неқта деген. Кам топовый, кам сетпен, кам мына жақта ботлар бар ғой. Ема не ескәдің бірей. Джекпак, менде бәрі менде. Сиха-ракета, сиха-ракета, прикинь. Нормаль так түсіп атыры. Тағы сиха-ракета, үш ешіктен сиха-ракета шықты, 9 ракета, 6 сиха ой үшін бізде. Пашамайт, мә, джекпатыңдал. Так, енді крейтті қосып, 2 минут күтіп, крейтті ұлтайтысып алайық. Е, мен ойымша, смело падамам кете беруге болатын сияқты, ма? Кізлет, у готов! Так, ал енді, NPC городымыз қайқа саламыз енді, бір ұшып қарау алайықшы, қай жерге салуға болады вообще, тегіс жер қайық. Өзімнің тұрған жерім жоске тегіс сияқты негізі. Елі, мұне қасалсам ба кенелі. Өзім тұрған жерімде де жақсы негізінде бар ғой. Или мына орта жақ қарата сала берем ау деймін. Жақсы, давайте ортаға қарата салайық. Менімше сол четко болатын сияқты. Так, екінші верстак пен үшінші верстакты крафт еттім. Енді бізге қазір керек забор. Үлкен үлкен осындай. Екі забор, тас заборлар керек. Менімше сол сияқты. Эх, хилді изучать болайын. Все, нағыз керек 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 заттарды изучать еттім. Осы керек болады ау деген. Хорошо. Так, не де болса, енді мен. Так, енді стенкілер мен заборлар крафт етіп тастайық. Не деген қиын застройка болды мынау деген. Застройка территория. Басауырып кетті ма? Басауырып кетті кәдімгідей бар ғой. Не то не то жерлер көп екен. Не то не то жерлер көп екен. Так, былай былай құрастыратын. Ема, енді бізге центр, центр, внимание, центр құрастыратын үй. Әрине, мына жерде тұрады енді бұйырса. Бастайық енді. Бірінші өзіміздің асынаны үйімізден бастайық кеттік. Кім
бір сөзімен айтқанда, енді біздің үйіміз кәдімгідей защищенный болады, потому что бізде қазір NPC-тің турелі, ол деген на туре алыстан өлтіреді. Меніңше өзімнің основной үйімді ондай қатты кәдімгідей алып баратқандай қылып улучшать етпей қояйын. Әдемілік үшін деп әдемісінен сықит қоймасам, мынандай заттар салайын, аппараттар. Мынау деген Дракуланың үйі ұқсап кетті ғой, емай. Жоскі үйі болып кетті ғой. Мынаны өзіме чисто салып қояйын, осының ішінде ұйықтаймын дейді болса. Ол енді мен өзімнің территорияма ғой, походу даже карьера құрастыра алатын сияқтымын ғой. Нема ПВО қоямын бұйырса, емай, нағыз NPC болайын деп тұр. Енді если че, бұл NPC деген бұл жаққа кәдімгі адамдар да кіре алады ғой. Ал менің NPC городыма даже өзімізден басқа враг кіре алмайды даже, бар ғой. Біздікі керісінше ғой. Біздікі керісінше түрі. Так, не де болса, осы екеуіне ПВО қоямын. Ал мына жерге мельница қоямын. Нормальный сияқты. Бір ПВО-ны былай қаратып қоямыз, бір ПВО-ны осылайынан екеуін екі жаққа. И оғын 250-ден бөліп қояйық. Главное, өзіміздің адамдарымызға атпаса болды. А так нормально. Енді бұл турелдерді қайқы қоямыз. Так, осыдан біреу. Мынадан біреу. Меніңше, мына жаққа қарап тұрған біреу міне. Ема. А чо, родной. Кеттік па не? Қосылды ма не? Кәдімгідей ма не? О май гад. Ей, основной үйде екен. Неше үш турел тұр. Қазір бұйырса мельница алып келем. Мына жақтарға қазір бұйырса вышкілер салуым керек. Менің основной үйімде осы үшеуінің өзі жететін сияқты менің ойымша. Жетеуі қалды енді бізде. Анандай простой турелдер енді білмеймін, ал салып қажет жоқ сияқты. Ашамай, че там? Кім? Қайсың на туре? Жалпы рейдеттілерің келе ма? Духы жетпейтін сияқты ғой. Ешкімнің духы жетпейтін сияқты ғой. Емай, мынандай үйді рейдетуге. МВК есіктерінің бәрі қойылды енді. Үй полностью защищенный. Енді смело үйге ресурстар тасып, бәрін осы жерден крафтете беруіміз керек. Үшінші верстак, еш нәрсе мына жаққа қоямыз қазір. Ой, мына деген дальнейден атады, мынандай төрт турель қойып қоямын. Мынадан біреу, арық шетке біреу, мына шетке біреу. Жан жаққа қарап тұрады. Бұл островты кәдімгідей контроль жасайды ғой. Так, турель мынадан былай қарап тұр. Мынаны мына жаққа қаратам, ал мынау мына жаққа қарап тұрсын. Главное, үйді защищать тұрса болды ғой. Так, последний турель. Все, идеально. Үйінді 100% защищенный болады енді. Өзіміздің основной үйімізде мына жақта төртеу. Енді мына жақтарға магазиндер құрастыру керек. Мынаның артында жалға бірдеңе құрастырамын. Мына жерлерге тағы да карьер, мынандай МПЗ-лар қойып шығамын жан жаққаға. И последний МПЗ мына жерге. Нормально. Пока что бәрі под контролем. Бәрі әдемі кетіп жатыр. Так, мельница. Вот так поставим мельницу. Админ келбет. Міне уже NPC біздің турель қалай жасайды деген сөз ғой. Е, өз лутыңды келіп жаймен лутать етіп кетерсің, мен тастадым затыңды. Бар екен ішінде. Ну, азма заттар. Тағыл қолды. Айналып келіп менің турелімде өліп қала берді. Үйіміз не сетіп тұрмасын. Жынданып қазір. Так, мынау үшін біздің магазинніміз. Ема. Қашықпет құрсын, қашықпет біздің турелдерден. Қашықпет, ойбай ау. Дима, мынаған кетіп атқан оқтар. Маған тиіп атыр ғой, бірекен. Анаң қара қалай атып атыр. Мынаң қара. Ема, міне тұр админ. Ема. Просто жестко стреляет жес. Простой адамдарға деген нөл шанс қан ол деген. Прям нөл. Так, үш магазин. Осылайынан тұра берсін. Наларға топливо салып қой берек для защиты. Но енді мына комнат жасалды десем болады енді. Мына комнатқа даже бар ғой да? Есікті ше қоймай қойсам да болатын сияқты ғой мынаған. Жатқа есік қойып атырмын деймін да? Просто четкий.
базары нет, түсінде ауа жұрт бұрады, типа мини-домик ретінде. На жерде бізде әрине переработчик болады. На жерге еще изучательный стол жасап қойым керекпін. Ну, пока что все под контролем. Так, мини-танцпол. Идеально, конечно. Нажағына или нажақама. Жоқ, өзімнің асынымның үйімнің үстіне ма? Бірдеңе деп жасып қойу керек болып тұр. Или мұнаның үстіне жазу қала ма? Опа, наған жазу қалады екен. Бірақ көрінбей қалып башамайды. Нет, нажаққа не вариант екен, не вариант екен. Жақсы, наған жазып қоямыз. Так, типа отдыхающее место. Еще прожекторлер қоям газ бейірсам. Электроник болайын деп тұрқ қой газ бейірсам. Вот. Енді әдем жанған шар сырты. О, четко. Базар жоқ. Нағыз развлекательный центр ғой бұның іші деген. Четко, четко. Так, на жақтарға отдыхающий местный. Лампшка қою керек еще. Жестко. Пай-пай, но отдыхает, кәдімгідей. На жаққа бүйтіп қойып қояйын. Вот так істеп қояйын. Все, екі тепло ұрып тұрады мына жерден. Так. Осылайынан екі прожектор қосамыз. Фонарик, да? Прожектор дейді ондайына. Так, на жаққа демалыс орны деп жазып қояйын. Енді сиғанша жазам енді әрине. Все. Демалыс орын. Все. Кішкентай болып тұрса да, әйтеуір адамның көзі жетсе оқи береді ғой. Ялайт лайки и коммент дейді ғой. Надо ол жазып қойыпты үйдің сыртына. Так, енді бізде әрине мына жақта сыртта тұратын айналдыр жереміз осылай. Идеально. И мына жаққа ағаш есік тұра берсін енді. Үйде металл аз-маз қалды. А так-то че? Сырттан бір ұшып көрсетіп жүрейін сендерге. Енді NPC городымыз енді білмеймін. Енді комментарияға жазыңдар өздерің қалай болғанын. Қалай шыққан. Мынау енді біздің основной город. Өзімізікі чисто. Мына жерде кәм жан жақта бізді деген защищать тұрған жесткий кәдімгі төрелер. Мана көріңдер ғой қалай атқан. Админді екі рет өлтіріп тастады ғой просто. Сыртта көптеген печкілер. Мынаның іші развлекательный центр. Еще переработчик бар. Мынаның ішінде верстак. Оның ішінде де магазин тұр еще. Сыртының полный бәрі шкафпен қапталған. Үйдің ішінде ресурстар ПВО мен коптермен еще прожекторлермен кәдімгідей. Не, меніңше четко болған сияқты бәрі. Енді мына жерде тағы да менде лампалар бар не? Осының основной үйіме жүргізіп тастайтын шығармын деп ойлап отырмын не осылай. Осындай жесткий үйдің құрметіне админ бізге подарок жасады. Мәне алдымызда салютты қара сен. Подарок болды ғой кәдімгідей. Че там мынаны қалай жарамыз енді? Немен жару керек бұларды? Алан қара. Менің осындай да логотип пейді ол біргейін. Бомбардировка кетіп атыр неқта деген. Наның бәрін жандыр аламыз ба? Бәрін жандыр, пашамайт, бәрін жандыр, дымын қалдырма. Пашло, пашло, ема, гигант. Бум, бум, аняқтар кетіп отыр, адам қара. Ема, не өліп кетті, ема. Четко. Жаңа жыл бітті. Жаңа жыл бітті, ема, базары нет, базары нет просто. Енді осындай жесткий фейерверктен кейін әдем рейд жасау керек. А бұл серверде өзі рейд сұрап отырған менің подписчигім бар, Нурик деген. А ол үйін кастымға құрастырып алған. Оның үйі нормальный так, защищенный. Қолымыздағы барлық сиқыр ракетаны алдық та соның үй жағына кеттік.
вышел сервер. Серьезно? Киттік натуре. Ша. Оффлайн кезде бақ деп тастайық баланы. Нурик, енді қарап отсаң, I'm sorry. Я патологынан тесейк онда. На жерден біте ма мынаның басы? Қараш, мынаның басы. Ол жерден біте ма? Мына жерден тесе берсең бола ма? Я мынаның ішінде ғой. Ондай қатты көп емес яры. Енді анау қазір Red Block оповещениеден кіруі мүмкін. Я міне мыналардың бәрін вышка қылып. Не зря салды ғой ол. Қазір вышкіден шығып тек мамала танитып тұр ғой бізді. Опа, бірдеңе сынды кәдімгідей. Да? О, есік. Все. Идеально. Главное хара. Сырттардан адамдар келіп қалмасын. Опа, лут вижу уже. Но бірақ енді қаздарский әрине. Шағындау деймін, бәрін тасып саған сияқты. Нан кейінде кәм, гаражкадан гаражка кене. Гаражка көп екен. Білмеймін, әйтеуір дұрыс шығарды ойлаймын. Подверем кетіп баратыр. Мынаның іші купол полный МВК. Если мен стеналармен кететін болсам, адасам точно. Лучше тынышы есікпен кеткен жақсы сияқты. Уже МВК есіктер басталды. Андай үлкен снарядтар да. Мен NPC-імнен өліп жатыр. Турель NPC-імнен. Има кырдан ой. Мен үйдің ішінен ракетамен өлтіру мүмкін или неден? Вовремя кірді ол да бар ғой, кәдімгідей вовремя кірді. Има ортасына печной құрастырып қойған ортасына, иә. Мен білмеймін, лутауына жақындап қалған шығар мүмкін онда. Е, Варки, ол оффлайнда вақыт табасың ба неттен? Өзің шығып кеттің ғой сен, біз келе жатыр дедік қой. Анау үйдің ішінде тұр ғой сен жақта да әйтеуір. Ема, не знаю, мынаның основной лутовой қаяқта екенін білмеймін ал. Енді ол яры вышкаға салып қойған шығар сөйтіп типа дефт етуге. Ема, қайдан өліп қалдың? Кішкене бір. Не ойнамайсың ба, осторожно. Айттым ғой, менде шанс жоқ, екінші шанс жоқ, Арсен, ё-моё. Құдай сақтасын мынаның лутовой деген. Не делается застроить это-то, има тизрик келе, курсын. Болмайтын ау деген. Келуге тұрс, главное келуге тұрс. Я, джекпат пен кеш тизрик. Тастак петтім за джекпат. Жетіспе алдым атып. Скоростной мен өлтіріп тастат. Өлтіріп тұрсан мана. Тіспе қалдым тесіктен. Тесіктен өлтіріп тұрсатын, мен лута ойына келдім оның. Охраняй. Red Block создым. Охраняй просто. Давай. Бірінші жүр. Анау ракета мен күтіп тұр. Яре күтіп тұр анау. Бұлақ тесіктен атты. Гол бердім. Өлтірдім. Сен мені өлтірдің. Еба, біз френд демес, біз ба не? Еба, анау сон. Анау типа сені өлтіре алмай қалды да? Мені өлтіре алмай қалды, өтіп кеттім мен ракетасын. Базар жоқ натуре бар ғой просто. Но убил... Лутауын таптым аларды. Убил. Все, лутауын таптым. Застроить талмайсын, да, как-то күтім көріп бұл. Главное, спальнинг бәрін сындырдым о. Главное застроиться. Вышкісіне зат жоқ бады. Ес қой аласын ба? Түрелінен өліп қалдым ғой, прикинь. Анау түрілді үйдің ішінде жүр. Турель трекингу. Зря жардым она не ночи. Гаражкина. Только пойдем. Турель гоял моим да Red Block кизи, да? Кто утром? Нормально.
Нормально. Не болса да келсін, өлтіремін 100%. Мана Қазбек мына жақта өлген. Сиха-ракеталарымен жатыр ол. Екіміз бір-бірімізді өлтірдік бір екен. Құрттай атликация етіліп қалдым. Құрттай атликация. Неге вообще атликация еттім мен өз-өзімді? Оны да түсінбеймін, емаган бар ғой. Құрттай күтуім керек еді, тайминг келеді ғой, анау да бар ғой, басқа біреудің трупына қарап отқан кезде келіп тұр ғой ол да. Екіміз бір-бірімізді өлтірдік. Кетті ал. Міне, мына жақта лутовой. Арт-артта ракета там ішінде. Я. Давай. Хорош! Екінші сор, екінші сор, нурик бар әлі. Отвлекаю. Ішінен сиха лақтырып жібердім. Нағапталда ол, үстінде, нағапталынан келіп қалуы мүмкін үстіңнен. Әне, атып отыр анау, затпен атып отыр. Авайлы, әлді де атады. Отвлекатып жатырмын, ана да граник бар. Жоскверт маңа бейтіме? Жоқ, есіктің артында анау, есіктің артында. Оля. База жоқ, двигаться етесің де сен. Арсен, бірден қыл. Старайся, да. Старайся келуге. Нема, база жоқ. Нема, бір жарым минут тек застроиться надо и все. Если он башится. Все, қойылды. Шкаф та қойылды. Давай, топ лехтер маған. Все, давай, топа. Автоматически турель алдым да, оттай турель қойып тұстадым. NPC ма? Ия. Шанс жоқ енді сендерге, ё-майы, натурель. Все, ГГ, пацаны. Оқпа, братан, 10 миллион сера тапты ол ұды. Дәл өзі ғой, 10 миллион. 20 миллион сиха ғой бізде деген. Ай сау олың жігіттер, спонсорсыңдар ғой рейтке. Все, давайте, жігіттер, приятного игры. Ал, біздің жесткий, мощный, сочный, защищенный үйіміз. Trouble.